Kuru öksürüğe niye iyi gelir? Üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı. Yani boğazdan yukarıda gripal enfeksiyona bağlı öksürüklere. 1. Taze zencefil. 5-6 tane küp küp kesme şeker büyüklüğünde kesin. 2. Karabiber 7-8 tane. 3. Bir tutam nane. 4. Bir limon yine küp küp kesin. 3 bardak suda 3 dakika kaynatın. İsterseniz bal ilave edebilirsiniz. Gün içerisinde 3-4 kez ya da daha fazla için. Öksürük alt solunum yollarına aitse, yani boğazdan aşağıda balgamlı öksürük ise hatmi çiçeği çayı çok iyi gelir. Yalnız bir öksürük kuru mu balgamlı mı doktor karar verir. Öncelikle doktora gitmeniz gerekir. Lütfen bu bilginin yayılması için beğeni, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla, hoşça kalın.